دقيقة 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 شباب. نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. محاضرتنا اليوم حول ال Anatomy and Histology of the Oral Cavity, Pharynx and Esophagus. We started. So the objectives of this lecture who describe the anatomy of the inner part of the mouth, pharynx وال esophagus, differentiated between type of the mucosa in these three structures or organs, describe the action of the pharyngeal muscle in swallowing, the action of intrinsic muscle and extrinsic muscle of the tongue. كذلك نعرف ال factors that prevent the reflux of gastric content to the esophagus, which accentuation the action of the lower esophageal sphincter. Enumerate the both portal systemic anastomosis sites. The oral cavity divided in two parts, the vestibule and oral cavity proper. هذا ال section بالصورة هذا ال section اللي بالصورة هو يسمونه coronal section through the mouth. We can see this the vestibule outer to the teeth and oral cavity proper inner to the teeth inside the mouth. The vestibule هو space located between the lips, cheek to the outside and the teeth inner side of this space. The ducts of the parotid gland drain in the vestibule opposite to second upper molar tooth. The oral cavity proper هو deep to the teeth, يعني ال boundary of this cavity of this space, teeth from anterior and lateral and the roof, hard palate and soft palate, posteriorly communicated with the pharynx through oropharynx. هاي ال hard palate اللي يعني بنقول hard palate ال bone جواها جوا ال mucosa, and the soft palate mobile and movable and do its action in swallowing process. Soft palate continued with the pharynx and اللي هي جزء من ال mouth with the tongue and the pharynx through the palatoglossal and palatopharyngeal muscles covered by mucosa and in between the palatine tonsil. The mouth communicated posteriorly قلنا ويا oropharynx, tongue located inside the mouth. The structures located inside the mouth. ما يشكل لنا ال floor مال ال mouth. ال floor of the mouth located inferior to it. This is the floor of the mouth, located medial and inferior to the teeth. These structures, lingual frenulum, connected the tongue to the floor of the mouth, and this frenulum make the tongue movable, but sometimes it is joined to the anterior part of the tongue, and this is called tongue tie, and it is unable to move outside the mouth, like this child. This is the frenulum. لما تكون ال attach مالتها لل anterior، لل tip، لل apex of the tongue, the tongue cannot protrude outside the mouth. Ducts of the submandibular and sublingual drain inside the mouth near the base of the frenulum and alongside the frenulum inside the or in the floor of the mouth. Mucosa of the mouth covered by stratified squamous, non-keratinized. The mucosa of the mouth is stratified squamous, non-keratinized, except three area important for the mastication. المنطقة اللي تتعرض لل hard أو ال hard piece of the food هي اللي هي المفروض محاضرة بالإنجليزي. المهم ال hard palate، يعني عملية ال chewing هنا تصير ال bolus أو اللقمة راح تكون صلبة، فالمكانات اللي تتعرض لها أكثر مكان هو ال gum. زين، هاي هذا المكان اللي هو هذا نفسه، وكذلك dorsum of the tongue وال hard palate. ثلاث مكانات هاي المكان يكون stratified keratinized بطبقة من مادة الكيراتين اللي هي هاي، هذا تتحمل الاشياء الصلبه يعني بافضليه افضل من هذه ال mucosa اللي تكون سهله انه يعني تتاثر بالمواد الصلبه واللي هي موجوده يعني الطعام اول ما ناكله هي مواد كلها تقريبا مواد صلبه، فهذه المواد الصلبه تتحملها مناطق اللي يسموها chewing mucosa او mucosa of mastication. ال function of oral cavity، يعني ال oral cavity اول شيء oral contents، يعني يحتوي ما بداخله من saliva، من food، من anything and prevent the drooling. ثاني شغله هي بدايه ال mastication اللي هي بدايه ال ingestion وال digestion of the food، استعمال ال grinding او crushing of the food important for startage of the digestion. الشغله الاخرى هو starting of the swallowing. ال oral cavity يعني ما ممكن واحد يبلع والحلقه مفتوح، لازم يسد حلقه حتى يبلع. هاي وحده. ال cheeks من ال muscle تتقلص، ثاني شيء. الثالث شيء ال soft palate تسد لنا ال nasopharynx. رابع شيء ال tongue يتحرك بطريقه معينه حتى يدخل لنا بقضيه ال swallowing. طبعا ال swallowing راح ناخذها بالتفصيل في محاضره اخرى، هي محاضره ال dysphagia، المحاضره القادمه ان شاء الله. Other things هو ال tongue الموجود inside the mouth assist in speech، إضافة لل chewing وإضافة لل taste. ال saliva secretion inside the mouth, what's important for lubrication of the mouth، يعني الإنسان ما يقدر يحكي إذا مو حلقه يكون رطب. وكذلك بالنسبة لل started of the digestion and swallowing. اللي يهمنا بال mouth هو ك part of digestive system is. The mastication, start of digestion or digestion of the food. فال digestion of food using of the muscles اللي اكو قسم منها primary muscle واكو accessory muscle. اكو شيء اساسي بال mastication وذاك يؤدي الى خدمه اضافيه. اول muscle اللي نفكر بها هي ال masseter muscle. هاي ال masseter muscle اللي هي ال origin مالتها من ال zygomatic arch منا، وال insertion يكون بال mandible، بال angle of the mandible and in the ramus. ال action مالتها ترفع ال mandible anteriorly and up and to the anterior، يعني تدفع للامام وتصعد الى الاعلى. هذا هو ال action of the masseter muscle. وال innervation مالتها بواسطه ال mandibular nerve اللي هو V3، اللي third branch of trigeminal nerve. Other muscle هي ال temporalis، تصير هنا بال temporal fossa of the skull، وال insertion in the condyle of the mandible. ايضا هل احنا شوكت نشوف ال muscle او يعني it's under action؟ لما تكون in contraction. فهاي من تصير contraction راح تسحب لنا ال mandible الى الاعلى وتسوي لنا closure. طبعا هي ايضا هي innervated by the same nerve اللي هو mandibular nerve، branch of trigeminal. ال medial pterygoid، this is the medial pterygoid muscle, also action in closure of the mouth and طبعا ال medial pterygoid، اعتقد هذا الرسم خطأ. هاي ال medial pterygoid وهاي ال lateral pterygoid. هاي مو من عندي، من ال epi، من مصدر النقله من عنده، لان هاي ال pterygoid تشبه ال masseter muscle بال action مالته. هاي يصير to the outside of the mandible، وال medial pterygoid يصير بال inner side of the mandible. هاي من يصير بها contraction راح تسحب لنا ال mandible، تفتح ال mouth، تنزل لنا ال mandible من جر ال head of the mandible، فراح ينفتح ال mandible او depressed، فبالتالي يؤدينا الى opening of the mouth. اذا هاي الصورة انا ما منتبه لها، هسه انتبهت لها. هذا هو، هي ال medial pterygoid وهاي ال lateral pterygoid. زين، ال accessory muscle use in mastication هو ال anterior belly of digastric. ال belly، ال digastric muscle بها جزئين، الجزء الامامي هو اللي يهمنا بالنسبه لل digestion، بالنسبه لل شو اسمه ال chewing او ال mastication. هذه هي ال anterior belly of digastric، من ال jaw to the هنا اكو ال insertion مالتها بال hyoid bone through sling of tendon. هنا هي العضله تعبر، ولكن هنا ال insertion مالتها بيها two origin. ال mylohyoid، طبعا ال innervation مالتها ايضا شو اسمه ال mandibular nerve اللي هو branch of trigeminal. ال other muscle هي ال mylohyoid muscle. هاي ال mylohyoid muscle شكل floor of the mouth، نسميها contraction، يعني هي تصير floor of the mouth، supply the nerve، supply mandibular nerve. عندنا هاي ال geniohyoid. هاي ال geniohyoid ما بين ال mandible and the hyoid bone، من يصير بها contraction نسوي لنا shortening of the mouth، ايضا نسوي لنا widening of esophagus او of the pharynx، العفو، widening of the pharynx، لان من تنجر للامام راح تسحب لنا ال hyoid bone فيسوي widening of the pharynx، واللي العمليه تساعدنا بعمليه البلع، swallowing of the food. هنا ال innervation مالتها من ال C1 ال cervical C. 1 اللي cervical 1 عن طريق ال hypoglossal nerve. يجي ال hypoglossal nerve يسوي innervation this muscle. ال buccinator muscle اللي تكون on either sides of the mouth، من يصير بها contraction، من يكون الاكشن مالتها، تضغط لنا cheek على ال teeth، فتساعدنا بعمليه ال mastication. طبعا هاي ال innervation مالتها بواسطه ال facial nerve، العصب السابع. هاي الصورة اللي يهمنا من عندها هو ال V3، هذا هو trigeminal nerve. بنقول tri يعني V1 و V3، V2، V3. هو يفيدنا، يهمنا هو ال mandibular branch وليس ال sensation، لان احنا موضوعنا موضوع ال mastication and the digestive system. هسه عرفنا ال motor nerve supply of primary mastication muscles، وحتى عرفنا ال accessory muscles innervation. هاي الصورة ممكن تكون واضحة. شوف هاي ال muscle، هاي ال lateral pterygoid تكون أفقية، وهاي تشبه ال masseter muscle بس من الداخل. هاي هي ال medial pterygoid muscle، هاي ال temporalis، هذا ال condyle of the mandible، وهاي ال fossa of skull. هاي هي ال lateral pterygoid وهاي ال medial pterygoid. يعني الصورة اللي شفناها قبل شوية، هاي هي ال medial pterygoid وهاي ال lateral pterygoid muscle. ال tongue، tongue ولو تعبان ما بي حيل اسولف على الباچة، اهم شيء بالباچة هو ال tongue. ال tongue هو muscular skeletal organ capable of assuming a variety of shape and position. شلون؟ يتغير شكله، يتغير وضعه تبعا لل action of muscle. اللي يتغير الشكل مالته هي ال intrinsic، واللي تغير ال position مالته هي ال extrinsic muscle groups. يتكون من الاجزاء التاليه: اللي يطلع ال tip مالتها نسميه ال apex، الظهر مالته يعني ال dorsal surface، ال bulk هو ال body، ال posterior يكون ال base، واللي attachment هو ال root، وال inferior surface. طبعا كل شيء له يعني اللي نعرفه، يعني هسه من نوصل بالتفاصيل بال tongue نعرف شنو اهمية كل جزء من هاي الاجزاء. This is the tongue. هذا ال superior or dorsal surface divided in anterior two-thirds and posterior one-third، divided by the sulcus terminalis. طبعا ال posterior lymphatic، وال anterior اللي علاقة بال taste and touch sensation. هذا ال base قلنا، ال posterior وال anterior مثل ال body. It ال mucosa covering هاي هنا stratified مو بس stratified، keratinized stratified squamous epithelium، وهذا يكون ال histological slide of the dorsum of the tongue. ال inner surface، هاي ال ring ما لها علاقة بالموضوع. ال ventral surface of the tongue يكون transparent ويصير به absorption easy. ذلك جماعة القلب اللي يستخدمون حب تحت اللسان، ليش يحطوه تحت اللسان؟ لأنه يصير به absorption rapidly and immediately effect on the circulation. هنا stratified non keratinized، وهنا تكون keratinized. ال mucosa of anterior two thirds، احنا قلنا ال distal third او ال base ما يحتوي على ال lymphatic tissue، يعني عبارة عن. تشبه انها tonsil، لذلك يسموها lingual tonsil. بينما هنا ال dorsal surface of the anterior two third contain lingual papillae، وال lingual papillae هي four types، هي filiform، fungiform، foliate and vallate. وهاي كل وحدة شكلها أو diagram to show this type and its location. Filiform تغطي تقريبا كل ال tongue، كل ال surface مال ال tongue، تكون highly keratinized، زين، ما بيها taste bud، بيها just sensitive to touch، يعني معناتها for general sensation. Fungiform scattered ايضا في المكان هذا، وتكون على شكل هاي النقاط الحمراء، هي هاي ال fungiform اللي هي ايضا keratinized، موجوده بال anterior، بال dorsal surface of the body. ال vallate لها علاقه بال taste bud، زين، وين هي؟ هاي اللي داير مدارها عباره عن خندق، وتكون anterior to sulcus terminalis. قدامها تكون ال foliate، هم لها علاقة بال taste bud. هاي سلايدات أكبر. هاي هنا ال keratinized structures. زين، قلنا ال muscle of the tongue قسمين، قسمين intrinsic. يعني شنو intrinsic؟ يعني ال origin وال insertion داخل ال tongue، ما يجي من خارج ال tongue. واللي عندنا هي 3 muscles، ال longitudinal، طبعا ال longitudinal تنقسم الى superior و inferior، زين، وال transverse muscle and vertical muscle. حتى تدخل in action لازم يصير بها contraction. فال longitudinal muscle يصير بها contraction، شو يصير؟ يسوي لنا shortening of the tongue. ال transverse من تصير بها shortening راح تحول الى يعني narrow tongue، وممكن هو thick، فبالتالي يصير تقريبا round structure. ال vertical من يصير بها contraction يصير flattening of the tongue. هذا التغييرات اللي يصير بال shape of the tongue. ال extrinsic muscles هي four، هي styloglossus muscle create through swallowing، يعني اثناء ال swallowing ال tongue، هذا ال styloglossus muscle ب styloid process to the tongue. زين، ال hyoglossus ما بين ال hyoid bone، هذا ال hyoid bone، hyoglossus، وهذا ال tongue، نصير بها contraction راح تسحبها للاسفل، depressed and retracted the tongue and make a dorsum more convex. ليش؟ لانه من الجانبين من تنجر يصير الظهر مالته والخلفيه مالته تكون محدبه نتيجه ال contraction of this muscle. عندنا ال genioglossus، هاي اهم عضله، ولها علاقه ب هي تمثل لنا ال bulk مال ال muscle of the tongue، زين، وال attach مالتها يكون to the تقريبا هذا ال symphysis of the mandible، يعني spine of the mandible. فبنصير بها contraction، شو راح تسوي؟ راح تسحب لنا ال tongue anteriorly، زين، protruded the tongue. ومن ينجر، اذا اشتغلت وحده وحده ما اشتغلت لسبب او اخر، قد تكون paralysis، قد يكون nerve damage، راح يتحرك ال tongue باتجاه الجهه العاطله، الجهه المصابه. ليش؟ لانه هي عمليه دفع وليس عمليه سحب. يعني ال tongue من ينجر الى الامام، فبالجهه تشتغل، بالجهه اللي ما تشتغل ايش راح يصير بها؟ توقف، فال tongue راح يلوف على الجهه اللي مصابه. اذا اثنيناتهم اشتغلوا ممكن يؤدينا الى depress the center of the tongue بال back مالته، لان هاي ال muscle راح تنجر بهالاتجاه. Palatoglossus muscle، هاي ال muscle هاي بيها two action، اما ترفع لنا ال tongue او تنزل لنا ال soft palate. هذا هو ال action of genioglossus muscle. هذا ال mandible، هذا ال incisor teeth، فمن تنجر ال tongue راح يندفع خارج ال mouth، خارج الفم. شو يسوي ال tongue بال mouth؟ قلنا assist in mastication، يعني يحرك الطعام من اليمين الى اليسار، وكذلك بال taste buds مال الحلو والمالح والحامض كلها موجوده، خصوصا anterior to the sulcus terminalis. يشتغل بال swallowing، يسد ال mouth and pushing the food posteriorly، وكذلك ال oral clearance and speech. مقتل الإنسان بين فكيه هو اللسان. The muscle of the tongue allow to movement and changes shape. قلناها الحكاية هاي بالتفصيل. ال tongue embryologically القسم ال 2/3 الاماميه من مكان والسلس الخلفي يكون من مكان اخر، فبالتالي ال innervation مالته مختلفه. مثلا ال anterior 2/3 ال general sensation عن طريق ال lingual nerve اللي هو branch of trigeminal nerve، وال taste fiber عن طريق ال facial nerve اللي هو بواسطة ال nerve chorda tympani. ال posterior 1/3 نفس ال nerve اللي هو glossopharyngeal، اللي هو 11 cranial nerve، اللي يمثل لنا general sensation and taste sensation، نفس ال nerve، وال anterior ال sensory lingual branch وال chorda tympani for the taste. ال motor كلهم، كل العضلات مال ال tongue سواء intrinsic او extrinsic هم nerve supply مالتهم ال hypoglossal، ما عدا ال palatoglossus muscle which is innervated by the vagus. What is the gag reflex؟ عادة من يصير attachment to the anterior part of the tongue، يعني من فوق نحس بالإصبع أو نحس بالأداة الضغط اللي يستخدمها الطبيب حتى يشوف ال tonsils، زين، أو يشوف ال posterior wall of the pharynx. ولكن إذا سوى attachment to the posterior part of the tongue راح يصير عندنا gag reflex، كأنه الإنسان يعني يصير عنده vomiting. فهذه ال gag reflex، بما انه قلنا reflex، اذا اكو اذا ال reflex ب afferent وب center وب efferent. اكو عصب يودي واكو center يشتغل واكو عصب يرجع. اللي يصير به هو ال afferent اللي ياخذ ال impulse هو glossopharyngeal nerve اللي مسؤول عن ال touch sensation، يوديه لل center، لل medulla، وال contraction of the muscles in the upper part of esophagus، زين، منه حتى بال stomach يصير vomiting، بعض الاحيان يصير vomiting اثناء ال gag reflex، زين، هو ال vagus. اذا glossopharyngeal، medulla، vagus muscle contraction in the pharynx. Some clinical أو important clinical problem هي ال paralysis of the genioglossus. ال paralysis by trauma أو الإنسان يصير unconscious. إذا الإنسان صار unconscious راح ممكن يصير paralysis بال، أعيد شنو؟ أعيد ال reflex. سارة، okay. ال gag reflex قلنا reflex هو يعني اكو stimulation واكو response. ال stimulation هو ال attachment of the posterior of the tongue. ال impulse carried by glossopharyngeal اللي هو العصب التاسع. زين، ال impulse وين تروح؟ تروح لل medulla. ال reflex مالتها، الجواب هو يصير بي contractions بالبلعوم وكذلك حتى بالمعده. بعض الاحيان واحد من يصير attachment posterior of the tongue يقوم يزوع او على الاقل يريد. فبهذا ال response بيش يجينا؟ يجينا بال vagus nerve. هذا هو ال gag reflex. زين، genioglossus paralysis is important. ليش important؟ لانه انت راح تشوفها كل شويه، مثلا نصيرون اطباء ويجيكم case unconscious، واحد unconscious قدر الامكان انه ما ينام على ظهره. اذا unconscious ونام على ظهره، هاي ال muscle، هاي ال bulk اللي هي genioglossus راح تسد لنا هذا الطريق. شوف هذا الطريق، اذا حلقه مسدود وخشمه يجي الهواء منه، منين يفوت؟ يفوت منه؟ ما يفوت منه، لان هذا ال tongue جاي ساد الدرب. زين، paralysis of genioglossus because of unconsciousness or trauma يؤدينا الى block of the airway. الحل شلون؟ لازم قدر الامكان اذا قدرنا نومه جانبي، واذا ما قدرنا نومه جانبي نحاول نسوي هاي الحركة، نسحب، thrust the jaw upward حتى نجر ويانا، لانه هاي الغضب وين مشلبه؟ مشلبه بال mandible. احنا من نجر ال mandible راح نجر ال muscle ويانا، فنمنع ال blockage of the airway so that he can breathe. فنسوي هاي عملية ال thrust of the mandible، نجرها إلى الأمام حتى نسحب خب ما نبقى جارين الوضعية على هالوضعية بفترة طويلة. نحتاج نخلي piece of this is a plastic or metallic، ندخلها خلف ال tongue حتى تدفع لنا tongue anteriorly، راح تشلب هي هنا ويفوت الهواء بيه من خلالها وينزل to the larynx so we protect the airway. زين، damaging to the hypoglossal nerve ممكن يأثر لنا الى شنو ال muscle اللي طلع tongue to outside of the mouth؟ هي ال genioglossus. فمن يصير بيها paralysis، ال normal تدفع ال tongue outside the mouth، ال abnormal ال paralyzed ما راح تتحرك، فال tongue ايش راح يصير به؟ deviated to the affected side. هاي ال paralysis، هاي ال normal. هاي صورة يمكن أوضح. normal person هذا ال tongue يطلع لي قدام، اثنيناتهم contractions of the genioglossus in both sides، contraction the tongue outside. هنا ايش يصير عندنا اذا هذا cut ال nerve، ال hypoglossal nerve؟ زين، ايش راح يدفعها؟ يدفع ال tongue to the affected side. Thin inferior surface هذا نحتاجه، او ممكن quick absorption of drugs، تخليها تحت اللسان فتمتص بسهولة. Any tumor in these structures will اللي هي ممكن يكون tumor مثلا، any tumor، أكثر شيء هو ال squamous cell carcinoma، metastasis to the cervical lymph node along the internal jugular vein. هاي راح ناخذها بالتفصيل في محاضرة ال lymphatic. من عنده سؤال لحد الآن؟ Salivary glands. Salivary glands secretion the saliva اللي نحتاجه for lubrication, for digestion, for speech, for. عندنا three major salivary glands: parotid, submandibular and sublingual, on either side of the mouth, two inside and two outside the mouth, and more than 800 minor salivary gland اللي موجودة تقريبا كل ال mouth، كل ال wall، حتى بال oropharynx وال nasopharynx. ال minor salivary glands small، ما بيها duct، وتصير جوا ال mucosa مباشرة. الكمية ال saliva اللي تطلع منها تقريبا 10%، يعني 90% of the saliva come from the major salivary glands. ال major، اول وحده اللي نحكي عليها هي ال sublingual salivary gland. هاي smallest one inside the mouth, under the mucosa, in the floor of the mouth, reach to the anterior part of the mandible. جوها ال mylohyoid، فوقها ال mucosa. This sublingual salivary gland، هاي the mucosa of the mouth superior to it and mylohyoid beneath. هنا مكان ال sublingual salivary gland، طبعا ال ducts مالتها multiple ducts, either secreted directly inside the mouth or drain in submandibular duct. يعني اكو ducts مالتها تروح مباشرة الى ال mouth، يسموها ducts of Rivinus، واكو قسم منها drain inside، قسم من sublingual salivary gland drain in the submandibular duct. Other gland is the submandibular gland, located in the submandibular triangle. Submandibular triangle formed by the two belly of digastric and the mandible. هذا المثلث اللي يتكونه عضلة واحدة ب two belly and margin of the mandible. ال gland، هاي ال gland، ال submandibular gland form a C shape structure. تقريبا ال major bulk يكون outside او outside to the mylohyoid. هاي ال mylohyoid تصير اللي هي تفتر حول ال posterior margin of the mylohyoid، بعدين تكون ال duct اللي هي secreted in the base of the frenulum of the tongue. تختلف ال submandibular. Okay، انا عندي ال iPad فصل، ما اعرف، راح اتابعكم به. ال submandibular gland secreted or drained through the major duct، هي ال Wharton duct, empty in the lateral frenulum، والفتحة مالتها تكون واضحة. زين. Important anatomical relation to the gland: عندنا anterior facial artery. هو ال anterior facial vein، مو artery، ولكن كذلك ال facial artery. ال vein اثنين وال artery واحد. Hypoglossal muscle، hyoglossus. هاي لان هذا ال hyoid bone وال hyoglossus، هذا ال anterior belly of digastric هنا تصير. كذلك ال lingual nerve وال hypoglossal nerve. يعني واحد يفكر بال surgery for this salivary gland اللي قلنا هي well capsulated، تختلف عن ال sublingual اللي هي non capsulated salivary gland. The third واللي هي ال major وهي اكبر salivary gland هي ال parotid gland. ال parotid gland located here in this area ما بين ال ramus of the mandible، ال base of skull، ال mastoid process. هنا تصير ال parotid gland، مو راسا على ال bone مباشرة، نفوت فوق ال masseter. ال masseter مثلا اللي يصير هنا، هذا مكانه. جوا هيصير ال carotid sheath. طبعا اكو خطأ بهاي الصورة ايضا، لانه مطلع ال major part هو inner to the facial nerve، لا، الحقيقة 80% outer to the facial nerve. Parotid gland presented largest in the salivary gland lie in recess bounded in ramus mandible، زين، divided 80% superficial and 20 deep to the facial nerve. Facial nerve يفوت من خلال ال salivary gland. Structure pass through this gland أو involve inside. نفكر بال surgery بيها، لازم نفكر بهاي structures. أول واحد وأهم شيء هو ال facial nerve اللي يجيها من الخلف ويطلع من الأمام، أو مو يطلع بس من الأمام، من الأعلى ومن الأسفل. Terminal branch of the external carotid artery دولة، وكذلك retromandibular vein، وكذلك تحتوي على lymph nodes inside the gland. 80% يصير فوق ال masseter muscle، 20% in this area اللي هي retromandibular fossa. ال Stensen duct اللي هي duct of the parotid gland extended from the anterior portion of the gland, extend medially. شلون نعرف انه موجودين لولا؟ هذا دا يفصل ليش ما اعرف. من الصوت مالتكم. Stensen duct يجينا من ال anterior part of anterior portion of the gland, extended anteriorly over the masseter muscle and penetrated pass perpendicularly through the buccinator muscle و drain in the vestibule opposite to the second molar tooth. Facial nerve relation ويا ال parotid gland مهم جدا. قلنا بالنسبة لل surgery مالتنا، إذا ردنا نشيل ال salivary gland for benign نشيل ال superficial بس، إذا كانت malignancy we sacrificed the facial nerve فنشيله، وممكن يؤدي لنا إلى paralysis of the muscle that's innervated by the facial nerve. ال facial nerve أول ما ينقسم إلى قسمين، هي temporal facial و cervical facial، ولكن هي بالنتيجة تكون خمسة اللي هي temporal، zygomatic وال buccal، ال marginal هو نفس ال mandibular، وكذلك ال cervical branch. كل هاي branch ات اللي تطلع من ال facial nerve and supply the muscle of the face، وكذلك حتى قلنا ال chorda tympani involved in the taste. ال function of the saliva اللي هو يكون يحتوي على enzymes، يحتوي على inorganic ions، mucus، وحتى antibody، يعني ك anti germ، anti bacterial inside the mouth، لانه الانسان اللي يصير عنده قل salivation، سبب اخر مثل Sjogren syndrome، يصير عندهم infection inside the mouth، even fungal infection، because of dryness and decreased amount of the saliva. Keep the mucous membrane oral cavity moist, lubrication of the food due to mastication and contains amylase that digest the carbohydrate، mouthwash، وحتى ال speech. الانسان ما يقدر يحكي اذا كان ماكو saliva، يعني dry mouth. facilitated the taste، ليش؟ لانه راح يذوب لنا ال particles، هاي ال particles تدخل لل taste buds و can be tasted as، يعني ممكن يكون حلو او مر او حامض او مالح. هاي slides from the three major salivary gland. ال parotid mainly serous، يعني يكون watery، زين، وال sublingual mucus، يعني اكثر شيء mucus، و submandibular mixed. شلون يصير عملية ال salivation؟ salivation under influence اما centrally effect، عن طريق الشم، عن طريق التفكير بشيء اخر فيصير عندنا salivation، او عن طريق ال taste بال taste bud، او ال touch، general sensation. بالنسبه لل tongue ادينا يروح لل centers، وال center stimulated by to the salivary glands. اللي يرجع لل parotid هو ال auriculotemporal and lingual to the submandibular and lingual nerve، لو اني غلطان. زين، ال parasympathetic submandibular gland through the chorda tympani join the lingual nerve، يعني هو ال lingual nerve يوصل، ولكن ال impulse عن طريق ال chorda tympani، بينما ال parasympathetic لل parotid عن طريق ال glossopharyngeal، عن طريق ال auriculotemporal nerve. الفرق بال salivation بال parasympathetic وال sympathetic: بال parasympathetic نقول large volume watery saliva rich in enzyme، يعني both parasympathetic وال sympathetic stimulated secretion، ولكن الفرق بال content، يكون small amount بالنسبة لل sympathetic، thick secretion saliva rich in mucus. إذا واحد من عندنا خايف، sympathetic overstimulation، حلقه يقوم يلزق، قوة تطلع الكلمات، لأنه هذا sympathetic overstimulation، يكون small amount thick، فاللسان يقوم يشلب لأنه ماك، بينما بال parasympathetic تكون large watery ويكون يعني يحكي براحته. هاي الخريطة للحكي اللي حكيناه قبل شوية نعبره. The action of this cells in the duct of the salivary gland، مهمتها هي تمتص الصوديوم، والصوديوم يلحق ال chloride و secretion of potassium bicarbonate، فأول شيء يتحول إلى alkaline ويتحول إلى ال high شو اسمه hypotonic. بدأ isotonic، بدأ كمية الصوديوم الموجودة بعالية، صار resorption بال duct، تحول إلى hypotonic. Sialography هي عملية التصوير الشعاعي لل salivary gland. ندفع dye، طبعا ما تبين اذا ما ندفع dye. هاي ال dye، هاي الصبغه تصبغ لنا ال duct، فنشوف اذا اكو عندنا مثلا، شوف هاي هنا توسع لهنا حده، هنا يصير عندنا انسداد. هاي ممكن الكانيولا اللي دفعنا بها، زين، فراح شوفنا اذا اكو انسداد بال duct. هاي الصورة هنا، هاي الشخص اكو stone سادة، هاي ال stone بين برا سادة لنا ال duct of submandibular gland. The major tumor قلنا اكثر شيء وين؟ بال parotid gland اللي هي the major gland، major salivary gland او the biggest one. فاذا ردنا نشيل هاي ال tumor فلازم نفكر بال facial nerve اللي فايت خلال ال gland نفسه. طبعا عموما قلنا 80% outside the facial nerve. عموما ال benign نشيل بس ال superficial، ولكن اذا malignant نحتاج نشيل deep structure، deep to facial nerve، وهذا ممكن يؤدينا الى facial paralysis. سامعين بالشرجي؟ Mumps أو النكاف affected the parotid gland. ليش يكون مؤلم؟ لأنه ال gland تصير بها swelling، edematous، هي مغلفة ب tough capsule، فايش راح يصير عندنا؟ راح يصير عندنا pressure على ال nerve ending in this gland and leading to the severe pain. ال pain، the sensation carried by temporomandibular, by auricular temporal nerve، العفو، carried by auricular temporal nerve، وال pain يصير anterior inferior to the ear. هاي المنطقة يصير بها swelling وتكون painful. ال gum وال teeth، ولا هو مو شغلنا، شغل جماعة الأسنان، ولكن علاقته بينا علاقة بال digestive system. ال gum أو ال gingiva composed of fibrous tissue، تغطي لنا القاعدة مال ال tooth وين قاعد بال bone، ال covering مالته هو ال gum. القريب من السن يكون keratinized والبعيد يكون non keratinized، لأن القريب يكون له علاقة بعملية ال chewing. ال palate، ال palate عندنا جزئين، هي ال hard palate وال soft palate. هاي ثابتة، هاي موبايل. Separated the oral cavity from the nasal cavity، ما يراد لها شرح. Elevation of the soft palate during swallowing to block the airway. هاي العملية هذا تسد لنا، تقفل لنا هذا ال nasopharynx، ينقفل أثناء contraction of the soft palate during the swallowing. Elevation قلنا هاي الحكاية. Failure of fusion of the palate يؤدينا إلى cleft palate، وهذا اللي يؤدينا إلى أنه الحليب والطعام يفوت لل nasopharynx، وهذا ممكن يؤدينا إلى suffocation ويؤدينا إلى aspiration pneumonia. الجزء الثاني من المحاضرة هو ال pharynx. طبعا نفس الشيء، اللي يهمنا منه هو ال oropharynx، وال pharynx قسم الى ثلاث اجزاء: nasopharynx، oropharynx and hypopharynx او laryngopharynx. ال muscle of the pharynx يختلف عن بقية الجهاز الهضمي، انه ال longitudinal يصير inside وال circular to the outside، external circular and inner longitudinal. The external three muscles and external هي ال circular. الجزء الاسفل منها يكون لنا شو اسمه ال upper esophageal sphincter. ال inner 3 muscle longitudinal muscle، هاي ال inferior pharyngeal constrictor، هذا ال middle، هاي ال superior pharyngeal constrictor، هاي يمثلون ال 3 circular muscle of the pharynx. And هاي نفس الصورة تقريبا. هاي ال inner muscle وال longitudinal muscle. زين، شوف من يصير بيها الاكشن مالتها شو يسوي لنا؟ يسوي لنا shortening of the pharynx، اللي هي stylopharyngeus muscle. Stylopharyngeus، styloid process وينها؟ This stylopharyngeus، هاي palatopharyngeus، هاي salpingopharyngeus muscle. تسوي من يصير بها contraction ترفع لنا ال esophagus الى الاعلى، فيصير بيه widening in the يعني one step من مراحل ال swallowing. Innervated كلهم بواسطة ال vagus nerve، ما عدا ال glossopharyngeal muscle، عفوا، شو اسمه، ال stylopharyngeus innervated by glossopharyngeal nerve. بال swallowing، بالمحاضرة الجاية راح نحكي تفاصيل أكثر حول ال swallowing وحول ال function of the muscles of the pharynx in this steps. ال epithelium of the pharynx نفس ال epithelium of the esophagus and نفس ال epithelium of the mouth، ما عدا ال mastication mucosa الموجودة بال gum وال hard palate and the dorsum of the tongue. كلهم ذولا stratified squamous epithelium، non-keratinized. Problems happened in the pharynx هي weak area in the lower constrictor muscles. هذا ال dehiscence of Killian من يصير بي weakness ممكن يؤدينا إلى bulging of mucosa through this area، اللي يسوي لنا pharyngeal pouch ويصير بيها collection. وهاي ال collection الإنسان من ينام ممكن ترجع لل pharynx ويصير بها aspiration، ممكن يصير aspiration pneumonia والمريض يقوم يقح نتيجة aspiration of this material. هذا بالنسبة لل pharynx. آخر جزء من المحاضرة هو ال esophagus، اللي هو عبارة عن tube طوله 25 سنتيمتر، يبدأ من ال connection with the pharynx بمكان اللي هو cricopharyngeus muscle، زين، وينتهي بال stomach، بال gastroesophageal junction or sphincter. اللي هو تقريبا 3 centimeter below the diaphragm. منا يبدو ال esophagus، cervical part و thoracic part، and this is abdominal part of esophagus. هو المثال دائما ننطيه على ال GIT هو ال cross section مال ال esophagus اللي يتكون من mucosa، submucosa، muscular layer and adventitia. ال epithelium مالته stratified squamous epithelium وبي gland تصير بال submucosa drain in the esophagus to lubricate and facilitate the transport of the food through the esophagus. Has two sphincters. أول واحد هو sphincter حقيقي، هو cricopharyngeus muscle، أكو muscle تفتر حول ال esophagus وتمثل this is the sphincter. Lower هو non-anatomical sphincter اللي يصير به thickening in the wall of the lower part of esophagus about 3 cm، اللي تمثل لنا شو يسموه lower esophageal sphincter. هذا ما يكفي ال reflux، other factors may be involved in prevention of the reflux، اللي هي من ضمنها ال angle of entry into the stomach. هاي الزاوية ما بين ال fundus ما بين ال esophagus، كل ما تكون الزاوية حادة كل ما يكون ال effect أكثر حتى to prevent. ال right across of the diaphragm، هنا ما عندنا صورة بيها، اللي تفتر حول ال esophagus. ال right crus تجي منه وتفتر حول ال esophagus فتساعد على ال prevention. ال location of the fundus، ال fundus كل ما تكون اعلى من ال junction inside the abdomen تمنع عملية ال reflux. كذلك ال mucosal fold الموجودة بال cardia تمنع ان ال reflux of the content into the esophagus. ال segment مال ال esophagus inside the abdomen ايضا مهمة جدا، اللي راح تتعرض الى pressure. هذا ال pressure of the abdomen من الجهتين يؤدي لنا الى increase the pressure in the lower part of esophagus، يساعد على prevention of the reflux of the content. ال blood supply بما انه جاي من ثلاث مكانات او اكثر من مكان عابر بال neck وبال chest وبال abdomen. من الاورطه مباشرة، branch ات من الاورطه تنطي، وبال abdomen يجينا من ال left gastric artery. Venous drainage، طبعا كل مكان اللي يجي من artery يروح ل vein، ولكن اكو يعني شغله صارت عندنا هنا بال abdomen، هو communication between the veins that drain، اللي هي left gastric veins اللي تمشي للل liver، لل portal circulation، بينما lower part of the esophagus تروح بالنسبة لل azygos تروح to the chest، to the systemic circulation. هنا صار عندنا site of communication between the portal and systemic circulation. ال portal circulation اللي هي الدم اللي يروح للل liver، وكلمة portal circulation اللي هي تبدي، واعتيادي احنا نعرف انه الدم يجي من القلب، شريان الابهر، بعدين يصغر، يصير فروع اصغر منه حسب المكان، بعدين تتحول الى arteriole، بعدين الى capillary. بعدين يرجع ال drainage by the venule ويبدي يكبر ال vein الى ان يوصل لل inferior vena cava و superior vena cava. هذا systemic circulation. بال portal circulation غير شكل يصير، من ال capillary اللي بالامعاء ومن ال spleen، زين، ومن ال stomach، تكبر هاي الاورده الى ان تصور vein هو ال portal vein يروح للل liver. يعني ال portal هو اللي يبدي ب capillary وينتهي ب capillary، تدخل للل liver تتحول الى small ducts، الى venule والى capillary او small ducts، زين. هاي بعدين توصل الى بعدين تتحول الى veins of the liver and drain to the systemic circulation. هذا اللي نسميه بال portal circulation. المشاكل اللي تصير بال portal circulation لها علاقه بال portal hypertension، يعني من يزيد الضغط بالاوعيه الدمويه نتيجه تليف الكبد. فمن يصير تليف الكبد، هذا الاورده اللي تصب، اللي هي يعني ال portal vein اللي يصب ال liver، ينسد، زين. هذا الدم وين راح يروح؟ راح يلقى له طرق اخرى حتى يرجع لل systemic circulation، اللي هي communicated between ال portal وال systemic circulation. وين نلقاها؟ هذا ال standard circulation اللي يبدي ب artery يتحول الى capillary، بعدين ال capillary الى venule، وال venule يتحول الى major vessels ويروح للجسم. هنا هذا ال portal يبدي ب capillary وينتهي ب capillary. هاي يبدي ب capillary يصير vein كبير، بعدين يرجع يصير capillary. هاي يسموه portal circulation. Major portal system communication، عندنا تقريبا اربع مناطق مهمة والخامس rare، هو lower part of esophagus ما بين ال left hepatic، left gastric vein وال azygos vein اللي مال ال esophagus، والجزء الثاني بال anterior حول ال umbilicus، دار مدار السره، ما بين ال vessels، ما بين systemic circulation و veins related to the liver. هذا يجي من ال liver ويجي من هنا، و around lower part of the rectum من ال superior rectal vein and middle and inferior rectal veins، اللي لهم علاقة بال systemic circulation. هذا كم واحد؟ واحد، اثنين، ثلاثة، ورابعهم هو ما بين ال wall، ال posterior abdominal wall اللي هو ال vessel، ال veins، وكذلك ال veins اللي علاقة بال ascending و descending colon. اما ال patent ductus venosus connected to the left branches of portal vein، هاي معظم الكتب ما تذكرها، no significant. شنو المشاكل اللي تصير عندنا بال esophagus؟ هو narrowing. عندنا 3 points، اكثر مكان ممكن يصير بما تضيقات هو بدايته ونهايته، والقسم اللي بالنص هو لما crossed by left bronchus. هذا هو ال esophagus، هاي تعبره ال left bronchus، تؤدينا الى narrowing. ال portal hypertension اللي حكينا عليها قبل شويه ممكن يؤدينا الى bleeding from the lower part of esophagus، from the inner surface، يعني اللي يصير عندنا rupture بال veins ويؤدينا الى hematemesis. ادينا الى hematemesis، مو hemoptysis، ادينا الى hematemesis، يعني يقوم يزوع دم. Hemoptysis يقح دم، زين. اذا هاي hematemesis، مو هي، هاي غلط. يؤدينا الى يعني ال hemoptysis هو cough of blood، بينما ال hematemesis هو يتقيأ دم. Metaplasia تصير نتيجة chronic exposure of the mucosa of lower part of esophagus، يؤدينا إلى حصول شي، حصول انه تتغير ال epithelium، تتحول الى ما يشبه. ال mucosa of stomach, of the cardia of stomach، تتحول الى simple columnar cells. يمكن حكينا بالمحاضرة السابقة. Mitral stenosis ايضا يدينا pressure on the esophagus inside the chest، لانه ال right atrium، ال left atrium، العفو، left atrium in attach with esophagus، ايضا يدينا الى حصول pressure inside the. Mitral stenosis يدينا dilatation of the ventricle or hypertrophy، فيسوي لنا displacement of esophagus. Dysphagia هي symptoms، هي عرض لعدة مشاكل تصير بال esophagus، يعني difficult of swallowing، وهذا هم راح نذكره بالتفصيل بالمحاضرة القادمة إن شاء الله، مثل ال achalasia. هذا ال endoscopy، هذا lower part of esophagus، هذا veins. شنو السبب اللي خلاه صار dilatation بهالحجم هذا؟ هذا ال liver cirrhosis، ومن يصير عندنا liver cirrhosis، ال blood بدل ما يروح للل liver راح يرجع لل stomach عن طريق ال left gastric، وال left gastric يعبره لل azygos vein او esophageal veins. هاي ال esophageal vein صار بها dilatation نتيجة ال portal hypertension. هذا ال shunt كجزء من ال treatment، يدخلون أداة through the superior vena cava، يعبرون على ال inferior vena cava، ومن ال inferior vena cava بال hepatic vein يفوتون على ال portal vein ويخلون هذا ال shunt حتى يعبروا crossing this area كجزء او هو the treatment of the portal hypertension. شكرا للمستمعين والمستمعات. من عنده سؤال قبل لا نسأله احنا؟ هاي شنو؟ 12 13 دقيقة. من عنده سؤال؟ ان شاء الله هاي ما تتكرر بعد هذا الموعد، لان الموعد متأخر جدا. ترقبوا، بعد قليل راح يجيكم ال quiz، 10 أسئلة ب10 دقائق تحلوها إن شاء الله. يلا، بالتوفيق إن شاء الله. 10 دقائق كلش كافي. خمسة أسئلة، كل سؤال دقيقتين.